Jampuijala subdivision tai Jirania subdivision bai loaijak TISF rokni je freshers, second freshers social meet, aro borok ano kobor horkha as a inspirator hisabe, hwnkhe borokni hamjakma ano ang na khai manliya, ang oro phai manjak phaikha, ang belai kha phurkha. Ang aswk khai je borom rok manano hwnwi ang uansuk maya. Ta hwnkhe ang chaitogo sob somoi je chini je generation belai jwngjalo kwchajak, je next generation youngster rok, hwnkhe ang borokno kobogo ebong borokno sanabo muchugo je jwngjalo kwchajak rok, a jwngjalo kwchaya bade nijeni life no sininani chesta khaidi, chaitokna nangnai chwng. Nijeno nije sak baithang sininani, karon chwng tole borok muniso rok wngwi tabo waisa achaikha. Next tei ta borok muniso do ongno tamo ongno chwng saimaya. Hwnkhe jehetu chwng borok muniso rok wngwi o pithibio achaikha, chini daitto tongo kisa somajni bagwi, deshni bagwi samung khainani. Hwnkhe tai chini ama babu songrok borokni imangbo tongo je chini bwsa bwtwirok salsa torwi borok kaham mung khainai, buma buphani mungno kuchugo tisanai. Tai khe sana muchugo jara pore tongnai chwrairok, norok tabo ekta norokni uansukma wngna nangnai, abo wngkha norokni salo komse kom 6 ghonta porina nangnai. Abo bade norok tai kunu chinta kwrwi, rang pisa abo tini chinta ta khaidi, rang pisani chinta khai nini ama babu songsi khainai, nong guardian songsi khainai. Abono chinta khaiyawi norok pore thani, norok jodi tini 6 ghonta somoi riya porasuna o hwnkhe agami dino kintu norok 6 ghonta muni khatogwi ma chanai. Abo ang prai sao, hwnkhe tai khai sasinai ang jara traffic rules maniya rok. Tini bo belai dukhoni kok khobor. Ang oro hapmani jora no Teliamura o kaisa chwrai college o malkhung bai pherejagwi thwikha hwnwi. Hwnkhe ang sanai jara malkhung chaloknai bate motorcycle chaloknai rokno, motorcycle tole chwrai kotorma han chicken gari. Hwnkhe jekunu somoyo balance hari mano. Hwnkhe kwtal kotor gari bai dakari jagwi mano. Aboni bagwi norok jephuru chalok, huskai chalok di, motorcycle chalok phuru norok mobile o kok ta sadi, tai kunu chinta ta khaidi, je jaga thana hinwi sogwi, sogwina nangnai hinwi uansugwi thang, a jaga thangwi uansugwi, a jagano sogwina nangnai hinwi uansugwi chalok di norok. Haya khe motorcycle chalok twi twi jodi norok kumun kok rokno uansuk hwnkhe bo norok balance loss wngwi nwng nije phano thutana tongo. Nwng thutaya phano nwng sotorko hwnkhe tai kaisa gari je phainai, abono jodi nwng bwskang simi nukha hwnkhe nwng norjagwi thangwi side nai mano. Am bagwi khub conscious wngwi chwng malkhung chalok phuru rogo bo, motorcycle chalok phuru rogo chwng ma tamo hwnba abono niyomno chole, niyomno raidano ma maninai. Tai kaisa khe helmet thupdi, helmet thupdi, helmet onek khetre nono base rinai. Tai helmet extra kaisa toni loge o, je nini ukulogo lama phano malai mano, nini mare phano, kiching phano, nini nahanajwk phano, nwphayung phano, nini yar phano malai mano. Bono bo hwnano nono, ano kisa agogwi ridi, ano kisa twina di. A khetre khe bono swkang sadi, nwng helmet thudi hwnkhe chwng nono twlangnai. A kokrokno kisa uansukna nangnai. Phiya ba chwng je borok rok ta, tamo chini dopha, tamo buini dopha. Chini je generation borok mone khaio, chwng police ni simi bachina bagwi, police ni simi uansukwi chalok khaile nwng dosano loge o rwkthari tongo nwng abono. Bwswk hwnwi no ani kok paikha, chwngno hambai. Sir no last question, mane tini ni TISF ni panda o phai nwng bo bai khe feel khaikha? Feel khaikha ang age je chwrai phuru college o poremani chini jora tabuk twi rok kwrwi. Ang swrapsani bagwi ang borok hai chwrai hai si ma tong sio. Hwnkhe borok je tabuk samung khai tongo chwrai rok. Abo belai kaham, abo chini thinango, abo belai khe sak nangnai, tamo samungo chuknai. Sir, last question.